maka lason manangyakon bardonga sarapyon nasina. Akamata marjas, arong muse ulusna, soalnya mata ni julung. Arong muse sarungna kata bangka betulupon dot karasin. Akanata markabaya. Jadi, naik tu berada atau dah murotu ada sedarimu. Kasi batari bagasan ulau kubere, ulau para datang masih masuk, mau saudara betik kina di jauh odoran tu dia lau akamata. Pada tu sampai tak. Du penon adong jauh, aroma hita odora siap karbor, robe masih busena, oh siapa? Ise nadi bagasa ditarataki terus, dito dia laman di ulau ni ise, holang hasubuton bolong para anak perbu. Mulyono Manik, Dohot Agnes Maria Simanusong. Ada orang sohot di pada perdoma sarapyon, perjono mahamu mangirutang yang siang lakukan. Di atas pelayanan namun para dukun anu dua tuan hanya anu atas gawe keluarga nantikan Maria di komunal kamu anak atas lo di dalam pokok nani songon natoras muna di nuru muna tahat tukion masih doami nangsa Ludagamong soalong nahurang pemberian nami maradukun nami saliringon masih juan majika iskinai sai dulu kita karya si peturu ma roge sirokna itutim sai dongang muda binai atau nasuhui tidak raham nakaho panaton nur pasalibeon nadi kalongohon ni dibata. Bapak, Oma Pisani, Madonna saya orang mengidu asal matangan cuma kamu di sini atau pengajian anjuran diakap pengalahkan dengan pernyataan kami dengan sedikit tak pembayaran namun dengan ada penangun dan tuan anim banyak penangun kami asal gawe keluarga nadikan jalan depan. Magandang doon namin tumamu alat podcast do Tujuh kami asal mamu, amado kamu syukuran nami. Radedo kamu gadis didangi di ulang pardongan sarpyonon. Radedo kami. Mau yadema di haradum. Kamu akan didangi nahi normata. Mangihutton pariminotoam muna. Dan tungadong di akabatabat naboy manudati ulang pahotton. Dohot pemasuk-masuan pardongan sarpyon di dongat tanah dua on. Mainguntot akaburan dohot ruhut nang hasamalan nihuria katulik. Marguru tu pangat sosial roh terbinutan nami dang adong be abatabat nabui manudati rohton jala pasu-pasu pardongan sarpyon na sidor. Alam ni amang pastor namin utaw Pemilihan itu panggilan mau lihat tema di hamu tutul saruna. Hamu Mulyono Manik, Dohot Agnes Maria Simanusong. Nahin nahalongan. Nungaro hamu tu bagas joron di bata. Alamarsak kaplau pahotton pardongan sarpyon muna dia dopan ni maling. Jalan na sinaksihon ni sideruas.
Kristus do nama masu-masu. Uhud pahoton padung sarepeo munaon asa tongtong hot hamu marsyalongan jala boy mangulah tonam muna songon sahalak ama dohotina alane i saunari kubagno hamima asa hatidaku kamu masakap dot ias ni rohamuna marhite na mangalusi suku-suku namun hamu mulyono manik nungatutu sian rohana yas jala bulusan lau pajakon pardongan sarepeon munaon radedo hamu tong-tong marsyalongan jala marsi pasangapan saledek kamu mangonu radedo hamu di bagasan holong na tutu majakon akadadaran na naing basa-basa holong di batatu hamu jala gabi ama na daulat tamu laho manugudu na sida Kobar tu pateni Kristus doturia Katolik Nabaria. Hamu Agnes Maria Simanguson. Lunga tutu situtu sian rohana yas jala bulus samu lau bau jakon pardongan sarepeon munaon. Radiro amu tong-tong marsyalongan jala marsi pasangapan salelek kamu mangonu. Radedo hamu di bagasan honong itu majakon akadadanan nanay basa-basa honong di batatu hamu jala gabe ina na daulat tamu laho manugudu na sida kobar tepat ini Kristus dotulia Katolik Nabadiai mau date mana di harapan mula gambang dainang sonare rapjong jeung mai kasalupna gabe sitigangi di pardongan sareng bagasan gua di debata jala di joloni aka saksi marpadan ma kamu joloni debata di joloni malim do di joloni aka saksi au mulyono manik menjakon ho Agnes Maria Simangunsong gawe dongan saripekku marpadat doau naikon hot rat dohot ho ditiki pasaulian nang hasusaan ditiki las niroha dohot nang asak niroha aholong aku jala pasang opok kudo ho saleleng au mangulu songonima perjanjian dohot perpadanan upa badaton di bagasan guarni debata marhite buku nabadi awal dijoloni debata dijoloni namalim dohot dijoloni akka saksi au Agnes Maria Simangunsong manjakoko mulyono manik gabe dongan saripeku marpadan doang na ikang hot rak dahotso ditiki pangsaulian nang hasusaan ditiki las niroha dohot nang asa niroha kaholong aku jala pasangopokku doho salelen au mangolu songon lima perjanjian dohot perpadanon padaton di bagasan goa di debata marhite buku nabadiau di huria di debata jadopane situan natoro kubar hatu tudo ia pardongan sarepeon naung pinaujak munaon ima pardongan sarepeon Katolik natutu jala nasa sanggiat ma sakaramenon gabe muan ni halugon dot pasu-pasu nang hatuaw di hamuna dua nang pinadomu di debata dan jadi sirangon ni colma asa sidakan yarirang ape di Pulau Batu na satu pasiran saya hokma tur dimuna di jabi marbadan di bagasan goar ni debata jala naung tahati dakon tahalas sema pada pardongan sarepeon nasida marhite namado horas tuduhali horas kudul mahita salam jalo mati kinon Tomata dani holaku dohot tulus ni rohaku doho di bagasan buat nyama doton dot anak doton berbadia amin. mulyono manik jalo mati kinon tanyaring holaku dohot tulus ni rohaku makolong di bagasan buat nyama dohot anak doton berbadia dan gamuna
Lapa mamuji pasangapon goar debata di bagasan ngolu parsarepeon satu nasar matma. Asu tu borung dohot helam asa anggiat ma gajang warna sida rado tamu keluarga satu nasar matma. Nungadi goki jala di Parbadiai debata kolong ni si Mulyono Malik dohot Agnes Maria Simanusong. Alam ini maningot ngadengkan dohot kolong nasumurung naung jenara nasida tapasadama akatan yang ta tuamata debata. Tatanya kema rumah tangga ni dongat tanah dua on asa gaberipe nama raporsial jala ripe nabadi. Ali debata amanan. Basu ma ripe ridongan namion asa tutu gabe ripe na marhaposan na marhaporsial jala marhaporusan tuho lobok koma holong dot dame nasihat kom di rohani nasida asa giat ripe ridongan namion gabe ripe na dame jala nabadi ajare jala parjisuhi nasida na dua aliamang asa tau nasida pailu-ilu rumah tangga nasida martangi yang mahita tatanya kemar rumah tangga ni dongat tanah dua on asari basa-basahon debata di nasida anak terobor ali debata amanat basu-basu ma ri penedongan namyon jala basa-basahon ma di nasida aka anak dokboru ima anak namar bisu jala siuloy ajar dohot buru namalo marroh parbisuhi jala tuturi manasida aliamang dinalaho mengajar jari tuhut pagudan-gudak kon aka anak kon nasida asa sobot gabe jolma nahasea di jolni masyarakat tardubogi diadopan martangi yang mahita katanya kema ulang adat nadi patupa di hari sadarion kobartu pardongan sarepion ni dongat tahun ali di bata amanan dungsun ulau nami anon siang bagas doromong naing dutan nami dope ulau sadarion di bagasan adat ni kabatahon nami alal ini mangere kami tuho aliamang nabasa pasu-pasu ma ulau nami asa makor holas di roha dot agka parsawia di hami kardu mobi ma di dongan nami nang pahot padongan sarepion nasida sadarion martangi yang mahita katanya komana toras lot akatodong nasi solbot ni dumat tanah dua om ali di bata amanan wele kami dope habasomu di hami salhut tardu bobi ma tuak kana toras lot akatodong nasi solbot ni dongan nami nang pahoton pardongan sarepeon sadarion anggiat ma dia dihilala nasida habasomu jala taruli hatua dota sangapon nasida salutna bisa dokulmit ni nguru nasida martangi yang mahita Surmatur di halomami kunaposom Mulyono Manik dohot Agnes Maria Simanusong nang hot ya sadaw parumatanggaw nakasaroha sa pikiran na sida di bagasan muluna siganupari urang palawas anong namang gugay lasirohan na sida ay hodo nang masumasun na sida unang mapalawas holang rohan na sida ay hodo nang pasadahon na sida Marite Kristus Tuhan namin. Amen. Damang dainang kita salutna sonari rapjong jong mahita pasadaho salutan yang pangiduata markite narapatan
Ali di bata ama nasumbasa. Sito pasal hut hasyanganom. Ito pahoro bawa dot buru-buru tumirurupang. Jala di kuki horo nasida marhite pasu-pasu. Mardongan serep iroh. Utanga ko kami dot ho akan apa samon. Nang di pasada marhite sakramen pardongan sarepeon sadarion. Ale Tuhan. Sayang giat ma pasu-pasu namar sinusuki. Ape tu si Agnes Maria Simanusong Parsukukon Suangsoni Tudongas Sarepena Mulyono Manik Sanggiat Mahagugon itu di Porbadia Songgop Jala Mapar Gugoy Rohana Sida Asa boy di Parangonuhon Parbuy ng basa-basa di Pardongas Sarepeoni Tudir Nasida Sadiri Jala Pamauryahon Uryani Ale Tuhan Sanggiat Maingon Nasida Mamuji Horiti Kelas ni Roha Jala marpangsa dia tu horitik kidot ni rohan. Anggiat marisu dia halau jalan ningon huna dihilaran nasida malas ni rohan. Ala tong no di ramoti jala di dongari ho nasida. Anggiat mari perkeningon dihilaran nasida halau rom nama poan nasonangan. Sanggiat mari tonga-tonga ni ruasnu martangiang nasida mamuji ho jala gabe setidangim di portibion. Basa-basa hama tu nasida anak to boru. Sanggiat ma nasida sahat tu nasormatua. Jala gabe rumah tangga nama duma di tengah-tengah ni hakka si solhot dot ali-alena asa di ujungna boy nasida marhatuang jala bongo to rajomna di surga marde Kristus Tuhan nami. Amin.
lagi jadi sana. Saksi. Mana?
na paholongan nami tung masailas situtudo rohanami sadarion Mari di mahita. dan kami na dua na ikon siha holongan sadeleng deleng kami mangulu kudu dimahami sang nyamu asada dari pena badia jalan naringgan di penami Santa Maria Tanah Memahami Asma Lontong Golongan Oh, keluarga ngadinggan. Parguguna suhatu dosan mangaramo dirhamu bagasan honong dohot hasadaon hasadamini Kristus miang di bagasan dirimuna nang ditungali bagasmuna ayang giat mahamu di pasu-pasu di batamar hide pinopar dapotan parsaulian sian akka ali-ali nang todong jalamar parsauran nadenggang tu sude jolma. Amin. Sayang giat mahamu gades bidang ini holong debata di tanamon jala parrohana libasa tuak namar sitaro dohot namar haurangan asa haduan mardongan mauliate di tumu-tumu nasidahamu dengan di debata namanotong. Amin. Jala debata nasunhina gogolima mamasu-masu hamuna saluhurna amadot amak doto di porbadia amin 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 hamut kadongan somonima di hamuna saluhurna dia maktaraja nata serubada Iraja di donga tubu, iraja di belahula, iraja di boru, ale-ale nang donga sahuta. Dinarak kita, dinamangkulkon yang nakon nami, doho paraman nami di bagas atikyon. Andiak matutu tuaka tikinamang ito, saya ditapetuan marita, apka selap niroka. Somot siap kami berburu, ketemu berbiade, bangun anak nami, nang teman nami, menjadi kami, bangsa semang ikut, bagas ini, dari motor, nama kalau pasu-pasu kalau saya rumah soal itu memang tidak mampu modal kami dari itu kami yang melihat kami